Pamiarsa, akéhan kawéntenan koperasi nénten sida masaing, mawinan kirangnyané kualitas sumber daya manusia sajeroning pengelolaan. Manut pengamat koperasi I Déwa Nyoman Patra, tambis langkungan 90% koperasi nénten sida nglimbak becik, mawinan pengurus miwah pengelolaannyané nénten madué kawagetan manajerial. Pengamat koperasi I Déwa Nyoman Patra maosang, pikobet utama koperasi rauhé mangkin nénten wantah indik permodalan, nanging taler kapasitas SDM sané durung sayaga nampénin pakibeh, usaha miwah persaingan ekonomi modern. Akéh koperasi nénten mamargi becik, ngandek, kantos bubar, mawinan pengelolaannyané nénten profesional. Penincapan kapasitas SDM dados selah sané becik antuk nyelametang koperasi, mangdané sida nglimbak becik tur séhat, saha polih pracaya kramané. Pendidikan miwah pelatihan majeng pengurus koperasi patut katincapang, ngawit saking tata kelola keuangan, manajemen usaha, kantos ngawigunayang teknologi digital. Mengelola koperasi ini secara profesional, ya kan? Secara profesional. Dan kemudian, di samping sudah profesional, akan tumbuh pengelola-pengelola yang punya integritas yang tinggi, mental yang kuat. Ini yang penting. Pengelola yang profesional. Ini yang penting, karena koperasi itu hampir di atas 90% hancur gara-gara SDM-nya yang tidak mumpuni, yang tidak bagus. Lianan punika, koperasi taler kasokong sida anut adung sareng alikan jaman. Ring kawéntenan SDM berkualitas, koperasi kapracaya sida mawali dados pamikukuh ekonomi kerakyatan sané sida nincapang kasukertan kramané. Yana miwah Dék Putra, Bali TV.